Hello! Dobrodošli u još jednu epizodu Švaba Stories. Kao što znate, nije mi bilo 2 mjeseca, ali nije to bilo do mene bez tehničkih problema i nedostatka slobodnog vremena. Vrijeme da snimimo neki novi klip, možda vama smiješan, a možda i neće da bude. Švabo, gdje si? Tu sam. Dobrodošli u još jednu epizodu. U ovoj epizodi ćemo snimati neki challenge, ali malo u gorem izdanu. Neko je rekao da jedem cimet, biber i limutos, pa sam ja sve pomiješao ovdje, što ćete vidjeti sad. Evo, da ne bude varke, znači cimet, vidiš, pa da počnemo. Hajde sad. Nice. Švabo, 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 It's a late. It's nice. You'll be back.